Bulldozer John Deere 700K año 2015 en venta. Equipo confiable, potente y listo para trabajar. Ideal para movimiento de tierra, nivelación y trabajos exigentes en obra. Especificaciones técnicas. Motor John Deere PowerTech TM 4.5L Diesel. Potencia 130 HP. Peso operativo 13 toneladas. Transmisión hidrostática. Sistema de dirección, control electrónico con joystick. Hoja PAT, Power Angle Tilt de 6 vías. Ancho de hoja, aprox 3.2. Cabina abierta y controles ergonómicos. Tren de rodaje de alta resistencia. Bajo consumo de combustible. Ventajas: excelente maniobrabilidad y precisión. Ideal para trabajos finos y pesados. Mantenimiento sencillo. Reconocida durabilidad de la marca John Deere. Equipo listo para entrega inmediata. Contáctanos para más información o cotización.